Ya meri tabi basa ngagai bala kita peninga ti mending ke tampung cherita Sigau ti dikarang Magdalene Lucy ke sekali tu ba tusun ti keempat. Au betemu baru kitai peninga alai aku deka nampung tusun iya ti udah dilengka ka aku ba senentang sida utau sebuat ke deka ngambi belian manah landak ne ba rumah panjai ari ili rumah panjai sida. Tembu ke nyikap diri dia utau lalu madah ke diri mupuk ngagai bini iya sendai. Aku mupuk dulu ai. Ngejung akih beji seduai akih lasa. Kenu ku iya. Au ai, bejimat serantau jalai. Pia ku sendai. Au ngai enda ngelalau tudah laki au tau. Au ngenang ke penyauh ngagai rumah panjai sida mena landak pama diri ga kilik kia menyadi. Laban ke merau ngili. Nya alai enda tentu bangat berasai ga. Tang maya ke pulai nya ke berasai lelak besual. Utau nya tadi lalu ke kenyan bejalai nengah ruai ngejung beji seduai lasa. Datai ba pintu sida beji iya lalu ngetu ngangau. Ni seduai keh mupuk kitai tiga. Pia ku utau. Au keh sigi udah nganti kenuai tu. Pia ku Beji nyaut. Au seduai dua nya pen lalu pansut mega ari bilik sida Beji. Sida tiga nya tadi pan sama betunda udi nurun jalai pendai napatka perau ke endang udah ba engkalan nya dia deh. Au datai ba perau tali lalu dibuka sida tiga pen sama nepan. Au tudah utau ngemudi lalu Beji ngeluan. Lasa bekayuh ba. Ruang Timok ke sida tiga. Laban ke ngilik ai nadai tentu bebendai ga ga sida tiga ke bekayuh. Au enda berasai sida tiga ke ngundur ngilik ai alai ke nyau dipeda ka pengkalan pendai sida mena landak. Sida tiga lalu begadai au nyangkai ke perau ba tisi tebing pendai orang nya dia. Tau endar ka maya nya nadai orang mandi da menyadi puang pan ai. Laban sigi ukai maya orang mandi da. Udah ke nyangkai ke perau nya tadi dia utau pen bejaku enggau bakih iya beji seduai lasa. Bah aram niki meh kitai tiga keh nadai meda orang mandi. Ti enda pia bisi ga alai kitai tiga betanya, ku utau. Au sida tiga nya tadi pan lalu sama betunda udi ga. Bejalai nuju rumah panjai sida menang landak. Datai deka kaki tangga tau lalu ngangau nanya ke penyadi rumah sida da dia da. Ni kita nyadi rumah kita ditu aya ibo. Pia ko utau ngangau ari kaki tangga. Dia lalu nyenguk kenu ko apai tuai orang siko lalu nyaut madah ke rumah nyadi. Nyadi gat nyadi lalu meh gat lalu. Pia ko apai tuai orang nya ngelalu ke sida tiga iya. Sida tiga lalu sama niki datai ba pala tangga da dia tudah aya nya lalu ngasuh sida tiga duduk tang utau nyau madah ke pejalai sida tiga iya ngagai aya nya. Nya meh aya kami tiga tu bisi pejalai deka ngagai mana landak. Ni bagi ruai kini aya. Pia ko utau nya tadi nanya aya nya. Au da igat. Kita tiga ga bisi pejalai. Nyin ruai igat. Tetengah nyin. Berimbai enggau bilik tuai rumah empi. Nya meh nama tuai rumah kami ditu igat. Tuai rumah empi. Ku aya pala tangga nya menyadi madah. Bisi mena landak nya dia da igat. Lalu meh kita tiga kin. Ku aya nya ga menyadi. Au aya. Nyadi lalu ke setak kin meh. Kami tu aya. Ku Utau nyauat aya nya. Sida tiga pan lalu bejalai ngagai tengah ruai napat ke ruai mana landak. Laban hari ke agi pagi deh nadai tentu orang ga duduk sebelah ruai da menyadi. Seninjik bisi siku nembiak sesegap ba ruai. Pansa sida tiga ke bejalai deh. Lasa lalu nanya nembiak nya. Bisi manah landak dia dom? Ku Lasa nanya nembiak nya tadi. Bisi aya. Din iya ba bilik iya din. Pia ku nembiak nya nyaut madahka sida tiga iya. Uji dek madah kia dom. Padah ke bisi temuai ka betemu enggau dek ake. Pia ku deh Dom. Ku Utau mekat nembiak nya ngasuh madah ke manah landak ne. Enda beleman ga tudah nembiak nya lalu beguai tama ke bilik madah ke manah landak. Au sida tiga lalu sama nuduk kediri ba ruai manah landak nya dia. Nganti nembiak nya ke pansut ari bilik bepadah. Tang baru deka duduk sida tiga ninga nyapa orang ari mua pintu. Apu lama kita tiga udah datai uchu. Bedau lama endar udah ki. Tu udah kami tiga tak baru nuduk kediri ba ruai di ditu. Pia ku Utau nyaut. Manang landak nya tadi pen lalu nuduk kediri nunga sida tiga. Au pin bangat lama ga sida empat iya ke berandau alai tak pansut kenu ku orang indu nganyung baku pinang enggau sarang insap ke ruai. Orang indu nya tadi lalu ngengkahka baku pinang enggau sarang insap nya ba mua sida tiga iya. Seraya tetuchum malu orang indu nya tadi lalu bejaku, Nyingkau dia wai ngambi kediri. Pia meh kenu ku jaku orang indu. Tudah lasa menyadi nyau keketap dada meda gamal orang indu tak nyau mijar tampak manchar. Utau seduai beji sekira ke ngenda meh seduai dua nya menyadi. Munyi ku jaku sempama kitai baka duku ne laban ke udah bisi sarung diri empu udah bisi pemai au udah bisi ungkup diri. Kira munyi pia meh jaku iya menyadi. Au udah rindu nya tadi ke nganjung nyua ke baku pinang enggau sarang insap. Iya nya tadi pen lalu tama ke bilik baru ga. Sigi pansut enda lama. Kejang tama ke bilik, nguing orang indu malik baru seraya tuchum ngenduk ke mua tudah diri. Hah dah, tak semina ngasuh belala. Pia kenu ku ati tudah lasa menyadi betelai kediri. Au nyu narit seput tudah tuai ke agi tegepang meda pemaja indu dara kayan ba mua. Nyi nyeling belama orang muda nya menyadi ngagai mua pintu sida menda landak ngicha ke orang indu bisi ngintai nilik enda berupai dah pia kenu ku ati iya nya tadi. Au udah nya tadi dia menda landak pen lalu ngelabuh ke jaku iya nanya ke batang pejalai sida tiga makih nya. Au nya meh tu. Aku enggai laun anya. Iya nama pejalai kita tiga deh uchu. Ukai ga enda tau rembus datai ngelebus. Tang pelaba ka aku tentu bisi batang tuju bisi pejalai kita tiga ke datai. Ku tanya iya. Nya meh ake besai meh batang pejalai nang bisi kebuah alai ke datai. Pia ko Utau ngepun ke randau. Nyadi penatai kami tiga tu sigi ka ngambi mai di belian ba rumah panjai kami dulu dia. Ngambi dek nyamai ninga nemu tuju kami tiga ke bendar iya, ko Utau menyadi madah ke manah landai. Au neh uchu, seninjik ga aku tu telepa sehari tu. Dua hari ke udah, aku udah ambi sida dilik dia ga belian ngetas ulit lalu serara bungai. Pia ku Manah Landak madah ke sida tiga. Tu tak baka ke nundi munyi uchu iya nama utai ka dipelian ke kita deh uchu. Ukai nama aku ka nanya ngambi nyamai ga aku nyendia kediri. Mai utai ke deka dikena legai pia ko Manah Landak. Nya meh ake ke batang endar aku ka beguna ke dik belian ke mimpi aku ake. Lalu minta dik ngadu ke rumah panjai kami ke balat Sigau di Kergau Sebayan. Pengudah pemati niang Bada. Tu baru abis tungkun api meh rumah panjai kami nya dia. Ku Tau madah. Bah kati ku mimpi dik nya deh uchu. Ngembi nyamai ga aku melaba ti udah nemu mimpi dik nya. Pia ku Manang Landak nanya Utau. Nya mih aki mimpi betemu enggau niang Bada. Dia iya madah kediri deka ngemai aku dalam kandang dua tiga hari ke deka datai tu. Aku ke bemimpi nya nemalam aki. Nya ke enggai laun ngambi dibelian pia ku Tau madah ke Manang Landak. Manang Landak nyu tekenyit iya ninga mimpi tudah Utau. Naka ga mimpi deh nya uchu. Balat enda manah. Jarang ga mimpi tak nyemetak baka ngedi tu uchu. Ku Manah Landa. Nya meh ake tak minta kasih ade meh tu ake. Ngasuh ade ngadu ngintu mimpi aku nya. Nabar ngemambar ke iya. Lalu ngadu ngintu rumah panjai kami nya meh ake. Balat penyigau udah ke mati niang bada tu tadi. Pia ku tau jaku madah ke Manah Landa. Nya meh uchu aku sigi enda beleman laban endang pengawa aku ke belian nya. Ba kita tiga ditu dulu uchu aku ka ke bilik dulu nyikap utai ka bai. Ku Manang Landak madah ke sida tiga iya. Au ake au, besikap meh deh ake. Au Manang Landak pan lalu angkat ke bilik besikap. Udah tembu ke besikap Manang Landak pan lalu madah ke diri deka mupuk ngagai bini iya Sunti. Enggau uchu iya ke benama Endu Lenti. Au nya nama orang indu ke nya tadi deh. Aku udah ambi orang belian kulu kia wai. Nya orang ke ngambi aku. Agi nganti di ruai dia. Pia ku Manah Landak madah ke bini iya Sunti. Tuai ini dek ditu endo. Pia ku iya ga madah ngagai Endu Lenti. Au udah nya baru iya pansut ke ruai mai perengka ke diguna dima iya ngena lupung. Bah udah besikap aku tu tu. Aram meh kitai mupuk ngambi jampat datai jampat ka kitai nyediaka lemai. Pia ku Manah Landak. Baka ke mesak mai sida tiga iya angkat mupuk beganya. Tudah lasa agi bedau iya tu tadi. Nya nyeling dah kenu ku iya menyadi ngagai mua pintu. Ngicha ke bisi tepeda ke kenaya orang indu. Tau baru nyingkang nguing ke belakang. Sida tiga ke bejalai ngejang deh. Alai orang indu pen pansut ngambi bakut sarang pinang ke agi mengkang di ruai dia. Ninga bisi munyi rejat kaki orang pansut ke ruai. Nama dah. Lalu malik tudah lasa menyadi. Tepeda ke indu dara manah mua. Ngasuh tudah lasa nyau bekalih tubuh merening alah lapas mata. Orang indu pen pia ga. Nyau enda beilap kenu ku iya tadi. Sama besabung perening tuchum ngulung. Beji seraya meratika ulah bakih iya lasa. Sengaja nenundi nanya siku nya. Lapa deh keh tak tetuchum balik ke tisi pia ku Beji. Nenadai keh. Nadai nemu utai ngasuh tuchum tu. Pia ku Lasa ga nguji ngelamun belah diri. Pia meh kitai kih. Anang ngengelinsum kediri parai ku umbai orang tuyu. Pia ku Beji ga. Utau nadai tentu ninga randau seduai iya laban tembu ke bejaku enggau manah landak. Au enda berasai alai sida empat pan datai bependai sida manah landak. Tali perau pan dibuka. Lalu sida tiga lalu sama nepan aki manang landak duduk ba tengah perau. Lasa sama ngeluan enggau beji laban pulai nanya. Nyau kira deka pebendar agi besual pia ku nya tadi neh. Bekayuh kenu sida tiga iya menyadi tudah manang landak tedugau duduk ba ruang timba. Iya meh datai berantau besual ga beji seduai lasa ke ngeluan. Enda berasai sida empat ke merau ngulu ke ai alai datai ga ba pengkalan pendai sida iya dia. Bah udah datai kitai agi pia ko Beji bejaku madah ke manah landak. Au hari maya nya endang tengah hari nampun bala sida serumah nadai siku mandi maya nya menyadi. Au benung orang tegeram ngenat kediri ba rumah deh panas pan nyau beapi-api asai empa pemisa. Sebedau sida empat niki ke rumah dia mena landak dulu mekat sida tiga iya ngasuh nyediaka utai ke dikena belian lemai lagi. Nyadi utai ke dikena sigi baka selama tu iya nya daun pisang kebuk diisi ke enggau ai beras ningkah ke ba chapan kena ngabas semengat. Pua kumbu kena ku belimbu. Sangkuh diujak ke dalam kebuk begulai enggau dan pisang ke pegal api. Pia meh ku manah landak nya tadi madah ke sida tiga iya deh. Udah ketemu bejaku madah ke utai ka dikena belian lemai nya sida empat pen sama betunda udi ka niti jalai pendai niki ke rumah panjai. Datai ba pala tangga dedia. Ngenu ga tudah iya ke enda nemu sida tiga ke bisi beambi ke manang dah. Enda lelegak ke nemu ngelalu ke tudah manang landa. Lalu ake manang lalu duduk beruai kami ditu pia ku sida ke muah ari pala tangga ngelalu ke tudah tuai. Tang dini deh ka nyadi nuduk kediri ba sebarang ruai menyadi. Iya ke datai endang ari ambi tau ari bai orang ke bisi guna minta sangga. Pia penanak lalu ke setakin aku ngagai ruai sida uchu tu. Pia ku Manang Landak. Au ngai ngetu sebarang alai laban iya endang bisi tuju pejalai. Sida empat agi betunda udi bejalai nitih ruai. Laban bilik sida utau sigi ke tengah ruai kin da. Tang seduai dua nya sama nganjung Manang Landak ngagai ruai sida utau. Udah ke datai ba ruai sida utau dia seduai iya pan madah naka nya aja nganjung. Bah naka tu dulu kenuai keh. Ake manang bai tama ke bilik dulu ngenti ke belabuh belian lemai legi. Enti dek bisi beguna ke kenuai akih tu legi ka dek ngangau keh pia ku Beji seduai Lasa. Au keh nadai utai bangat digiga sebelah tanah. Semina dan pisang nya pen legi ga aku ngambi iya keh. Tang taja pia anang ga seduai laun lemai legi keh. Nyadi dek begerah legi ake lasa. Madah ka kitai serumah. Pia ko Utau mekat tudah lasa. Au keh legi meh aku begerah. Pia ko lasa seraya seduai iya beji lalu nguing mupuk mulai kediri ke setak kin. Au datai ba maya ke belian lemai nya utai sigi endang udah sedia memagang kebuak udah ke redih ba pun tiang. Udah diisi ke enggau ai ne dan pisang pen udah diujak sama begulai enggau segenteran sangkuh ke tiang pagar api. Lasa sigi udah tetumu tadi iya menyadi iya ti begera enggai laun ngambi nyamai orang dah nemu pia meh kenu ku ati iya. Temu bebela ngintu diri lemai nya sida serumah sama bela sampal. Begulu ngagai ruai sida utau. Tuai rumah Ulung sigi udah jejangah tudah tuai dulu ngulu. Dulu berandau enggau manang landak ngasuh iya ngadu ke rumah panjai sida dedia ke balat endar sigau udah bekau pemati niang bada. Tudah utau ke deka dipelian lalu diasuh manang landak duduk semak iya. Beras ke udah diengkah ba chapan. Lalu diukir ke gamal jelu menarat kena nangkap semengat udah utau. Udah semua bela sampal duduk betunga dia manang landak pen belabuh ga belian. Manang landak lalu belimbu enggau pua kumbu deka ngabas semengat tudah utau. Lama ga iya nya tadi ke belimbu ne bisi nyau deka sebatang insap ne menyadi. Lebuh ke belimbu nya tadi, manang landak pen lalu luput. Lebuh ke luput dia iya meda semengat tudah utau tak leligau baka ke ngiga endur alai deka pulai. Apin tak jauh ga semengat utau nya ti bejalai ngejang alai manang landak lalu beguai dah kenu deka nangkap semengat tudah utau deka mai iya pulai ke menua. Lebuh ke deka nangkap dia nama ke mukai. Dinga bisi munyi nyawa orang siko bejako deka ngenan ke semengat utau. Anang dei deka nguji ngambi semengat iya ari aku laban aku endang tetap deka ngambi mai iya begulai enggau aku. Pia ku orang nya bejako enggau manah landak. Nadai dipeda tubuh mua orang nya tadi menyadi. Nyadi tudah manah landak nya tadi amat tak naka ulih au peguai naban ke semengat tudah utau mai iya pulai ke menua. Au ngeleda manang landak ari iya ke luput iya lalu beguai-guai nabak ke semengat utau dingkah ke ba punyung pala senentang bebun siko nya. Udah nya baru iya ngangkat ke jari ari punyung pala utau. Jarang ku belian ke orang. Baka enggai dek tu cok. Amat tak nyemetak utai ke deka mai dek tu cok. Munyi ke dipadah ke iya dalam mimpi ti. Bendar aku ngerebut semengat ti ari utai nya tadi. Arap ke semengat dek semampai diterkun likun. Lindung ayung nadai utai ngurung. Pia ku Manang Landak menyadi madah ke tudah utau. Au temu ke belian. ke utau manah lanak lalu magar rumah panjai sida dedia. Lama iya mejam ke mata nguji ngasai ke utai ke bisi seruran sigau ngeregau rumah sida dia. Udah nya iya bejaku. Penyigau tu ketegal semengat iya ke mati enda lantang agi belala idup ba dunya. Nya iya seruran deka nyengulai orang ke endang selalu enggau iya kulu kili. Pia ku Manah Landak jaku madahka sida serumah. Tembu iya ke megar rumah panjai, iya lalu ngaga utai kena nyaga pintu penama ari puting setak ili enggau puting setak ulu. Nyadi utai tu ditanchangka ku ba mua pintu. Seagi-agi utai tu mengkang ditanchang, enda tebuka labuh lenyau, rumah kita sigi nadai ulih digachau utai, pia ku Manah Landak. Tang enti utai tu labuh telengka enda temu tunga, rumah kita tu deka tampak baka palan penyangkai ke udah ditebang kayu nyuntai nyau gegera terang dipeda. Nya alai ingat, jaga memanah ke utai ke udah digaga aku nya, ngambika bisi dinding bulu sereta ke terabai rumah panjai kita. Pia dah ku Manah Landak mekat sida serumah ke benung terimbi duduk jagah ne ninga ke jaku tangkan dikena ngintu rumah. Nyau temu pengawa sida ke belian, bala sida ke indu lalu sama betanggung ari bilik nyin mei asi enggau lauk. Kena makai salau. Nama disebut ke makai salau lauk sigi jarang tai bukai. Upa pisang gulai manuk tuai nya meh iya weh menyadi. Au makai dah kenu sida iya menyadi nyau chapuh gaga ke rumah panjai. Udah dipagar au dipelepa manah landa. Dia meh sida iya ti kelukau berandau duduk betunga nganti ke hari ke tawas. Bisi ga kedua nya tadi meminta gama muai pedera. Minta besudai muai mimpi jai. Akai rai bendar tu dah manah landak belian. Temu belian bisi ga kedua minta begama lalu besudai. Enda berasai sida duduk berandau enggau tudah manah landak ba ruai da dia alai nyau rerauk ga kukuk manuk jagu nanda ke hari teringkas tawas. Au bala ke agi mengkang di ruai lalu mupuk begadai-gadai mulai kediri ke bilik. Pagi nya sebedau ke mupuk mulai kediri dia dulu mena landak tu tadi ngelalau tudah utau. Au nyadi tusun ti keempat diketuk aku ba ditu au menyadi nganti kitai ke betemu baru alai kitai deka mening ke nama jaku lalau ti dipadah ke mena landak ngagai tudah utau ba tusun ti kelima. Nya alai mupuk dulu aku menyadi nya aja. Terima kasih.